Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in 13 kona-ba kazu fraude online tanba la kumpre despaxu tribunál. Iha loron 17 fulan Jullu ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu, aplika medida koasaun haat ba arguidu sidadaun xinés no Indonézia na'in 76, ne'ebé autoridade seguransa detein iha Ulmera, Likisá, tanba alegadu envolve iha kazu fraude online. Medida koasaun haat ne'ebé tribunál aplika mak hanesan proibisaun auzénsia, aprezentasaun periódika, termu identidade rezidénsia. Enkuantu ba jerente ho inisiál D, tribunál aplika medida kausaun osan 10.000, no arguidu 75 seluk, tribunál aplika medida kausaun osan 2.500 ba kada arguidu. Maibé husi arguidu 76 ne'e, jerente no arguidu na'in ida seluk mak kumpre medida kausaun hodi entrega osan 12.500 ba tribunál, maibé na'in 74 la kumpre medida kausaun ne'ebé tribunál aplika ba sira. Nune'e kuarta lokraik ne'e tribunál hasai mandadu kapturasaun hodi altera medida koasaun antes ne'e ba prizaun preventiva, nune'e polísia lori imediata arguidu na'in 13 ba prizaun Becora. Nune'e autoridade seguransa kontinua buka tan arguidu 61 seluk, ne'ebé to'o oras ne'e halai sees husi hela fatin. Antes ne'e tribunál fó prazu loron 20 ba arguidu sira atu entrega osan ba tribunál, maibé arguidu sira husu defensór públiku halo rekursu, hodi husu aumenta tan prazu loron 10 ba arguidu sira, tanba arguidu balun seidauk iha osan. Nune'e tribunál aseita hodi aumenta prazu loron 10 ba arguidu sira atu entrega medida kausaun ne'e ba tribunál, maibé arguidu sira kontinua la kumpre, hodi halai sees, nune'e la iha tan medida seluk mak tribunál altera medida koasaun ba prizaun preventiva. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.